Mark Eo. Yet Chebin Rangama tuan Jesus Christ masapal men coach, nintuan masan ma inching tiaran so kob Isaiah. Coach masani, yet ne manin katara, may band kataraway momui, po en onabata alamui. Ngil eo makin lukwar nan sapchen. Kumail kao na bata alakan koros on kauno. Kumail kaina nela kasinialakan, wasa eban kachin kaitia. Eri son a parata nan sapchen. Wiya baptize ong aramasakan. Lolo kiyang rail masani. Kumail kolula, waliya kapala o baptize la. Coach apan kachin makiyang kumail dibamail kan. Mga sang sutia o sang nan kani mon Jerusalem apkin koyela po enrong en son e kaparak. Re apkin we katat parail kan. Son apkin baptize raila nan pilap sorten. Son kin likawi liko mawiyawi tasang ni unan kamel. O kin preki lukope kachang kilin ko. O ime ekin saksakan, menin siyak, o suken langalap en nanwel. Ayach autapen kalok me ekin masaniyong aramasakan. Mia olemen me ban kachto muri me lapalabasang yamelel. Me isocho warong partimowe. Poi iyan lapata salin sabol mesuch. Ngay ikin peptaisikin kumail pil. A eban kachin peptaisikin kumail ngan sarawi. Murin sisas kachito sang Nazaret. Kisin kanim kis nanwain Kalili. O kachin peptaisla. Ren son nan pilap sorten. Ni anso mesisas kachta sang nan pilo. Masaniata tuan nanlang richpesang o ngan sarawi kachti ni moman muraymen o kachkach pewe. Apil karongeta kapichia eo me peitito sang nanlang me masani. Kowa me yei nei puchak kampake me ikin kupur peranki. Eri niyan sawoche ngan sarawi ap kalwalang sisas nan sapchen. Sisas eri kachkachki wasaw ran paisak, setan eri kasongasongeta. Man lawalokan pilkin yang sisas wasaw. Achon lang kan apkin parato o kin sawase. Murin son laktakyong nan imochang. Sisas ap kachla kalili o kachin loksali rongamaw sangren coach masani. Eleler ansawo o win coach karantor. Kumail eri kolula o waliakapala o posonla rongamaw. Ran sisas kachkach kola pion oror en len kalili. Ap masaniyata sosat riyamen Simon o ria antro. Mewyalalaitki ara uk poch nan leo. Sisas erkachin masaniyong ra. Kumakoto yang yela. Iya pan patak yang kuma tuan laiti aramasakan. Ni ansawoche ira pulikiti ara uko o yang alasisas. Ekachin tolula sangwasaw. Ap pil masaniyata turyan eo. Sames o son. Nain sepeti. Iramimi pon kisin poch kis o none ara ukay. Ni sisas masanirata ap kachin malipe ira. Ira eri peiteti samaraw mayang mimi pon kisin pocho. Ren chon tatokay ira ap yang alasisas. Katakate o irailap kachla Capernaum. At niranin sapato sisas ap kachulong nan sinakakeo o chapiata uya sabol me patak. Aramas koros mayang rong apuryamoy kila tuwan kin kachikiway sabol me patak. Po esoche tuweche son kawewen kosan netokan. Po ekin kachin kawewe ni manaman. Olemen
mengen sau chiata pewe a paralanan sinakakeo o matiti e war intinta. Jesus, men Nazareth, tama kom men kachin wiyayong kich? Komu kachton kaway kichala. Yasa is komui. Po komui masapon men coach menin katar sarawyo. Jesus erkachin ang yang yata ngayon saucho. E masani. Nanan la. Kawa erpitoy sang ren aramas menen. Ngayon saucho eri ichikata olo. E lau rarata. E ap warwar o potiyay sang re. Aramas koros erpuryamoy kila. O wiye paypaytak penanan pungarail intinta. Takoch mech. Sangon patak kap tayo mech. Ol menech me inanin manaman. Ekachin masan che. Apil ngayon sauchakan pilpekyong. Rongan Jesus ap matang lokseli wasakoros nan Wayne Kalili. Ari Jesus o sapol machon patako yang aki same so son ap kachsang nan sinakakeo o kachlanan imon Simon o Andrew. Asolap en Simon uyawanon kenan imo so mau karakar. Ni Jesus e kachinlel wasaw re ap kaire kituan iran liyo. I kachila o kachin kolata pen liyo o sawaseta en kasinanta. Ni ansawoche karakara pako sangren liyo e ap chapiata papa irail. Nin sauchukoche ni kachpin e pan kirlar. Aramasakan ap wapeneng ren Jesus mesomau karas o mengen sauchakan chiatar peorail. Chon kanimo karas ap yang pekon pene mon imo. Jesus erikachin kakelata aramas chocho me aniki sangan somau chocho o kachin kausasangan suwet chocho ren aramasakan. I erikachin kalikatingan suwet ko re enter lokaya puere ese is i. Mantan rano nin soran Jesus ap kachin kipata o kachkachla sang nimo kachkachlang likin ka nimo wasakis po en kalapukala ye o lolo. Simon o yangayako ap rapaki yeila. Ni artiarata re ap pachowanong. Maing aramas karos pachowan raparapakin komui. A ekachin sapang rail masani. Kachayl tolulwang nan kausap chaykan o kanim karankan. Po iyan pillo kisali wasako rongamao. Po ime ikokito. I erkachin kakan salinan Wayne Kalilipon. Kapkabarak salinan sinakakayakan o kachin kakausasang ngayon swetkan ren aramasakan. Ol chokchok men pil pachoto ren Jesus. Kalapukiti mowe o sarata pachowanong en kachin sawasa pachowan. Maing, makom kachin kuburki, komkak kachin kamakaleyeta. Jesus kachin kupurela o kachin kapala nin limeo o toke masani. Yey, imauki, namakalakalta. Ni ansawoche chokchoko pasarasang ren olo. Eri e ap makalakalla. Jesus ap kachin kalikiti masani. Gelang, kalaka ka intang emen mech. Akowe inanawangche ren samoro o kasalayang penuk po en kasawiyuk. Mur ka ap kita o meyrong na Moses kilaletier men katete ong aramas koros tuan o makalakalar. Eri e ap kachin katarala olo. Olo kolache lok seli wasakoros e makalakalaro. Makarata sisa sola kakach sali ni pekon sansal nan kanim ko. E ap kin kalakalapuk sali likin kanimo. Ap so, po aramas ngatar kin pekon tong re wasakoros.